Үтүө санна күндү көрөөччүлэр, эфиргэ Сахам сирин сарсыардата биэриим. Билигин хаппыста тууһааһынын үгэнэ, ол эрээри быйыл күһүммүт уһаан, таһырдьа ситэ тоҥоро илик буолан, маассабай тууһааһын хойутаата диэн этиэххэ наада. Бүгүн биһиги Хатас олохтоохторугар төрүт ас түмсүү чилиэттэригэр, бу түмсүү көҕүлээччитигэр, төрүттээччитигэр Наталья Ивановна Руфова дьиэтигэр кэлэн ыалдьыттыы турабыт уонна Нарьяна Стручкова эмиэ биһиэхэ бу кинилэр хаппыста туоһааһыныгар ураты бэйэлэрин рецептэрин кытта биһи көрөөччүлэрбитин кытта үллэстиэхтэрэ. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр, Татьяна эппитин курдук оттон быйыл хаппыыстаны туоһааһын сүрдээҕин бытаарда, айылҕа туругуттан буоллаҕа дии. Ол да буоллар, ол иһин биһи бүгүн холобура бу туох үгэс быһыытынан хаппыыстаны аһытан туоһааһыны буолбакка, салаат курдук оҥорууну салаат быһыытынан салаат быһыытынан көннөр салаат быһыытынан судургу уонуттан ким баҕарар оҥорон сөптөөх ньыматын көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Дьэ тохтон саҕалыыбытый? Бастатан туран сүбүөкүлэлээх уоннаттан чесноктаах аһыы оһоҕус салааты көрдөрүөхпүтүн баҕарабыт. Ол иннигэр кэпсиэхпин баҕарабын бу Хаппыыстаны улахан гына, түөрт иҥ гына арааран баран, бу хамсаабат гына иһиккэ угабыт уонна олох сип-сибилигин оргуйбут туустаах, толору олох туруору туустаах ууга кутан бараммын бу биир суукка хоннордум. Ээ, туруора түһэҕин. Хоннордум. Тоҕо диэтэххинэ онно кини сымныыр, сымныыр уонна тууһун ылар. Дьэ уонна ол кэнниттэн билигин атын амтаны биэрэр ньымабытын көрдөрүөхпүт. Дьэ уубутун тохтобут уонна бурдук дьэ хостоон ылабыт. Хаппыстабытын. Хаппыстабытын наһаа. Мин Татьянаҕа миэ кыратык биэрии. Бысыгым көмөлөһүм. Бу сымнаабыт тии. Аха. Бу сымныыр. Ону буоллаҕына билигин биһи тааска били дьапталга бу сулуй-сулуй оҥоруохпут. Ээ маннык улахан тааска анныгар тэлгиибит да. Тэлгиибит аха. Тэлгиибит. Тэлгиибит. Нарьяна эмиэ көмөлөһүөххэ сөп Уонна бу һыптымнаасти, ол иһин наһаа улахан буоллаҕына бурдук илиибитинэн эмиэ хайыахпытын сөп. Быһах буолар дии. Дьэ. Бу кыратык түгэҕэр эрэ уурдубут да? Түгэҕэр эрэ уурдубут бу. Бу биир сулуой буолла манна иккилии хос курдук ууруохпутун сөп. Өссө биир чарааһы ууран биэрэбит. Уонна бу туох үрдүгэр сулуой үрдүгэр мас арыытын саккыратабыт чараас гына Татьяна Кыратык маннык харахпытынан көрөн эрэ харахпытынан көрөн то миэнэ барыта харахпынан буолааччы туох миллиметрынан иин буолла аха сөп наһаа барытын точный граммынан оҥорооччу буох били биир кымаах биир туох диэбит курдук буолааччы бу чеснок чесногу манна уган бараммыт теркалыыбыт. Аха, кыра гына. Кыра гына. Чап-чара, бу чап-чараас гыныаҕа. Манна бу уосуна хапыса туһанар инструмент эмиэ улахан оруолулар былааныбыт да. Аха, сүрдээх тугулар. Эйиэхэ туттаргар туох буолуохтаах? Табыгастаах, кини көмөлөһүөхтээх буолар буолаа дии. Бу чап-чараас гына гынна дии. Аха, түргэнник быстыбыт. Ону өссө кыра гына баҕарабын. Хос өссө теркалыыбыт. Ол иһин буолла билим маннык гына төттөрү угуом. Бу уктум. Бу үрдээх үчүгэй аныгы терка. Урукку терка биһи сэбиэскэй теркаларбыт оттон эмиэ үчүгэйдик гыналлар гынан бу холобура быһаҕа сытыытынан бу үрдээх үчүгэй табыгастаах баҕайы тугу терканы буламмын үөрэ сылдьабын. Бу били хаптаҕай этэ дии. Билигин була маннык суох буолуо. Өссө гырыгынабыт. Ону эмиэ наһаа түргэнник оҥорон дьэ Бу дии. Чоба буолла дии, бу Бу манна чараас буолар. Маны ыламмыт манна кутан кэбиһэбит сөп. Эрэ. Бу манна үрдүгэр просто Кыратык кутарын бу элбэх сулуйга тиийиэхтээх. Элбэх сулуйга тиийиэхтээх. Чеснокпутун куттубут. Аны буоллаҕына сүбүөкүлэлиибит. Сүбүөкүлэ буоллаҕына бэйэтэ били туох дии өҥ биэрэр сөп. Бу, бу салаакка кини суолтата өҥ биэрэр уонна кини минньигэс дии. Саахардаах буолар быһаа дии. Ол иһин били аһыы амтаны арый мындык туохтаан биэрэр. Сымнатан биэрэр. Сымнатан биэрэр. Бу бутеркабытыгар бутеркабытыгар оҥоробут. Мин былаана буһарбаппын. Ким эрэ сорохтор буһарааччылар мин сиикэйдии гынабын. Сиикэйдии гынарбын ордоробун. Ордук витамина игин билэр хаалара буолуо дии. Оннук бэйэтэ хадара ханаабар онно били суога иҥин үчүгэй баа буолар. Бу эмиэ түргэн маайта курдук гынныбыт. Уонна эмиэ. Ыламмыт бурдук өссө хаттаан гынабыт. Сөп, кыччатан биэрэбит. Эмиэ кыччатан биэрэбит. Сөп. Көрөҕүн чап-чараас дии. Чап-чараас гынар. Онон сөбүлүүбүн мин бу терканы. Уонна бу буһарбакка гынар эмиэ сөп диэн, оннук оҥоруохха сөп диэн этиэхпин баҕарабын. Холобура, үгэс быһыытынан бу сүбүөкүлэ буһан баран туттуллар буолааччы салаакка. Сөп сөп, оннук этэ дии. Ону булан мин урдукына туохтаабат эмиэ онно. Дьэ, эмиэ бу Кып-кыра чэпчэрэс буолла. Маны эмиэ манна кутабыт. Эмиэ элбэх оҕоту хайаҕа кутабыт. Аҕыйаҕы кутаҕын. Кини дьүһүн эрэ биэриэхтээх. Өҥүн эрэ диэн. Өҥүн тугу анныахтаах. Уонна бу перец бар. Перец молотый диэн красный. Тоҕо эрэ наар хайаан да кыһылы туттуохтаахпыт сөп. Уонна бу аджика туох диэни паприка копченая диэн сөп. Арыый атын амтаннаах бу. Ол иһин мин быйыл бу маны кутаммын боруобалаатым. Хайдар үчүгэй баҕайы сыты сымары биэрэр уонна туохтуур били аһыыта наһаа маннык туох буолбат уостары били сып-сытыы буолбат. Бу куттубут дии. Куттубут аһаа. Дьэ эмиэ сулуйбутун бырахтыбыт. Э эмиэ маннык куурабыт, хаппыстабытын. Аһаа. Бырахтыбыт. Быһымнаан хаалан чэй бай дии. Төрүт ас түмсүү туһунан билиһиннэри. Бу билиэн холобур биһи эһэ бириэнниккитин бу бэргэһээхтин кэлэн турабыт. Аха. Ото төрүт ас түмсүү буоллаҕына биһиэхэ бу биһиги салайааччыбыт Бу туох Макарщикова Александра Михайловна диэн бу оскуолаҕа бэйэтэ үрдээх ор хас эмит уонунан сыл үлэлээбит саха тылын учуутала бар. Сөп. Кини оскуола оҕолоругар бэйэтэ кылааһынай кылааһын салайааччы кылаас салайааччыта буолан үрдээх элбэх оҕону иитэн таһаарбыт учуутал. Аны кини бэйэтин кылаас таһынан, били уруок таһынан үлэҕэ бу саха төрүт аһын хайдах астыыбытый, тоҕо астыыбытый, кини туох туһалааҕый диэҥҥэ олох анал үлэлээх, программалаах үлэлээх. Оннук хас даҕаны кылааһы таһаарбыта, ону мин дьэ холобура нэһилиэнньэни кытта үлэлиир киһи буоларым быһыытынан эн үлэҕин бу нэһилиэнньэҕэ тарҕатыахха, тиэрдиэххэ диэммит. Онно сөбүлэнэн бу төрүт ас диэн түмсүүлэнэммит, үлэлээбиппит. Иккис сылбытыгар бардыбыт. Сүрдээх туохтук бардыбыт, дьэ ылсан бараммыт холобура элбэх тэрээһиннэри оҥордубут дьэ маны кута туруохпут дии уонна эмиэ чеснокпутун эмиэ чеснокпутун манна билигин арыы купаппыт арыы кутабыт эмиэ кутабыт э бу хас сулуойалаат сулуойай ол иһин иккили хос иһин гынабыт э сөп сөп вот онон Александра инньэ гынан биһилан биһиги сүрдээх элбэх видео туох туох биэриилэрин гин уһуллубут сылы туох журналга хатан журналга таҕыстыбыт Билигин бу биһиги эдэр оҕолорбутун эмиэ бу тугу оҥорорбутугар үөрэтэбит буоллаҕа дии. Бэйэҕит оппуккутун, ийэлэр оҕолорунаан кэлээччилэр. Кыыс кыргыттарын кытта кэлэннэр эмиэ дьэ саламаат тоҥорон көрдөрбүппүт, алаадьы тоҥорбуппут, онно оскуолабыт остолобуойа көҥүллээн. Эрдэ хатаабатах да киһи оҥорор буолар буоллаҕа диэбит Уонна били ас-үөл суолтатын өйдүүллэр сөп. Оттон биирдэ санаан көрдөххө билигин кинигэ бөҕө, ютуб бөҕө, туох бөҕө буоллаҕа дии. Хаһан баҕарар биһиги биһигинэ да уох баар буолуох курдук. Ол гынан баран ол сиэри-туому, ол сатабылы олох бэйэтин өйүгэр-санаатыгар, этигэр-хааныгар иҥэриммит киһиттэн ылар кинигэ, кинигэ, кинигэттэн, ютубтан быдан атын, атын кини туспа тыыннаах. Ол иһин хайыыбыт. Онтон бу билиҥҥи олоххо олорорбут быһыытынан биһиги наһаа барыта төрүт ас эрэ буолбат буоллаҕа дии. Аныгы тугунан эмиэ аныгы тугунан эмиэ туһанабыт. Типа холобура хаппыыста саха төрүт аһа буолбатах буоллаҕа дии. Аннык аһа. Нарьянаны кыттыннарыахха кэпсэтиибитигэр эн бэйэн атын бу төрүт ас түмсүүгэ хаһааҥҥыттан киирбиккиний? Ата хааланыаҕыттан барбыт. Ол ата иккис сылын. Аха, иккис сылын. Ээ, бұны да бэйэн тускунан билиһиннэр. Мин ата кулукка үлэлиим методигынан икки сылым буолла. Отчеттарын оҥоробун диэ курдук. Оннотон бэйэн эмиэ бу ас астааһыныгар эмиэ тон дьаныһан туран ылсан хайыр буллаҕын дии. Бэйэн холобур тугас Нарыйана биһиги бу көрсүһүү э бу биһиги түмсүүбүт хаамай тэбэр сүрэҕэ кини биһиги бу түмсүүбүтүн били суругунан үлэтин оҥорор. Сүрүннээн биэрэр Сүрүннээн биэрэр. Бу биһи тон төһөнү баҕарар кэпсэтэн ипсэтэн оҥоруохпутун сөп. Ол барыта сурукка киирэн, тиһиллэн, былааннанан, дьэ ол чааһыгар нарыйабыт. Дьаһалга кэпсээн. Оны бээн элбэх рецепттары эмиэ билэр биллэҕин дьиэ манна Билэн эдэр киһи буоларын быһыытынан холобур элбэх үөрэнэн. Аҕа хаастаах, аҕам хаастаах кырдьаҕастартан ийэм холобур тугу астырга үөрэнниэм холобур эрдэ билбэккин биллиим. Аты, например, аттан бүгүн көтөрүөҕүм. Салат, хапыстаттан Хапысталаах салат, салат. боростуой баайы оҥорорго. Тидьиэбэр оҥорор буола. Ону көрдөрүөххэ хэпти билин хаҕалыахха инчэн Ариана өттүгэр аха хайдах хайдах гынабытый бастаан? Биһиэхэ оттон наада хапыста, моркуоп, туус, уксус наада уонна саахар, уонна ити оргуйбут уу наада. Бастатан туран хапыыстабытын кырбыыбыт. Синньигэс гына. Бу хаппыста усунан хайдах буолара ордугуй? Улахан буолара үчүгэй дуу? Синньигэс кыра Маннык отун хаппыстатын бэйэтин билэр размера кыра качаан качаан наһаа үчүгэй оҕо буолла да арый улахан оҕус үчүгэйдээн бу хаппыста ханаатыгар даҕаны туһааҥҥа Антон туга дьиҥинэн кини төһө улахана туга хаамай туга хаачыстыбатыгар көрөргө буоллаҕына били туох буолуон наада били кимиэлэй чиҥ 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 буолуон наада ону көрөн били таланаларга ордук талан улахан буоллаҕа дии Ол суортара араастаһар дебит били холобур ити туһааҥҥа слава аатырар дии. Били араанньай эрдэ ситэр хаппыстаны атыылаан кэбиһиэхтэрин сөп. Туган олох бэйэтэ сыраан курдук буолар. Куһаҕан ол туохха өр уурууга кини ону тулуйбат. Онто сорох хаппысталар суортар ити кытаанах баа буолаллар дии эмиэ. Ити эмиэ туспа туох Ол эмиэ туспа. Ол иһин дьэ бу холобура ол оргуйбут уунан тумнатыллан Тумнатыллан иһинэн биэрэ Ол оннугар кинилэр өр туох буолаллар былар. Онно тулуйаллар. Сөп сөп. Нария үрдээх аккуратнай, бэйэтэ олох туох аҥата эҥэтэ суох сүрдээх үчүгэйдик былааннаан оҥорон суруйбута хайаабыта эрэ баар буолааччы. Дьэ онно да билигин ол киһитэн биллэн турар. Бэринэр буоллаҕа дии. Аха, көрөн истэн иһинник кытта тэҥҥэ сылдьыһан дии. Аха. Бу хас да слой буолар дии бу халааппыт. Аха. Ото бу бу сулуойга буоллаҕына бу холобура бу улахан ордук. Эти Мария Кэнигэр бу кыра гына быһабыт. Быһыллыбыта үчүгэй ордук. Сөп сөп. Ото эһи бэҕэ бу оҕолор тигин үннэрэ булаххыттыбыт да. Үннэрэн булах. Аха, тугу бартын олордоҕут. Нарияны мэр олордоҕун да. Аха, тугу тугу холобур олордоҕун ордук. Моркуоп, оҕурсу, Быйыл үүнүү үчүгэй этэ да? Быйыл Үчүгэйдик. Элбэх оҕолор улахан оҕото. Ээ, Онон өтө үүнүү үчүгэй буолан бу билигин кыһыҥҥы хаһаас ас бэлэмнээһин түбүгэ буоллаҕа дии. Өссө бу хаппыстатын ураты өссө туох астар кыһыҥҥыга хаһаанааччыгытый? Оттон дьэ помидорбут переспит туох буолар буоллаҕа дии Лиэчэ буола буола дии. Аа, үксүн били лиэчэлары. Үксүн лиэчэ. Ону билигин араастаан ааттаан аҥкыл диэн диэн буолар да. Аджика ин. Аджика буолар. Туох икра заморская буолар. Арааханы буолар. Онтон сүрүн састааба туох буолар биллэр дии холобура перец, помидор, морковь бар буолар. Бу сүбүөкүлэни наһаа элбэххэ туттубаппыт. Кыратаан кыралаан туттарга дии. Оту буорбутугар баар буолар буолар дии. Борщевой заправка борщ оҥоробут. Ону маннык кэлэммит эмиэ бэйэбититтэн үөрэнэн, кэпсэтэн. Хас чилиэннээх чилиэн баары ити түмсүүгүтүгэр хас Оттон эдэр ийэлээх оскуола били оҕолоруттан ыла сатаабаппыт сөп. Туохтар быйыл төрдүс кылаастар бааллар. Ийэлэрэ оҕолорунан бааллар. Э оҕолоро эмиэ сылдьаллар да? Оҕолоро аха тугу оҥорорбут лэппиэскэ оҥоруутугар, күөчэх оҥоруутугар, кус минэ буһарадыгар, балык буһарыдыгар сылдьыбыттар. Ээ, наһаа үчүгэй Аха. Ону сылдьан оту көрөннөр. Оҕолор эмиэ кыралартан көрөннөр сысталлар буоллаҕа дии. Хороҕор улахан кылаас оҕолоро кэлэллэр. Отон олох төрүт уоссай маннык тугар буоллаҕына били араас көлүөнэ бар. Бу Нария курдук эдэрдэр бааллар, орто көлүөнэлэр бааллар, түөрдэннээх, биэһиннээх баар. Саамай саастаахпыт Анна Ивановна Копырина дьэ ол аҕуһун биэһин туолаары үһү. Ата биһигиннээҕэр эрэ аныгы ас арааһын билэр. Аха, Анна Ивановна биһи уста сылдьыбыппыт. Аха, бу кини лечи оҥорон көрдөрбүтэ. Кинини көрө-көрө киһи ото хайдах олоххо олох олоруон баҕар баҕарыы уоҕай диэбит курдук дии. Аха. Бу бурдук гынан бараммыт эмиэ баттатабыт. Ээ, ыарахан били тугунан баттатан Ыарахан тугунан Уна төһөр турары итинник. Онно эмиэ ото биир суукка иҥкэниттэн номнуо амсайыахпытын сөп. Мин холобура бэҕэһээ оҥорбуппун бүгүн амсайыахпыт. Аха, сөп. Уна итинэн салаат оччоҕуна бүтэр буоллаҕа дии. Бурдук көрөргө курдук хадара били киһи үлэтин быыһыгар кэлэн эмиэ оҥоруон сөп. Били туустаах ууга анчайбыт буолан туус кутарын аадата Туус буоллаҕа дии. куппаккын аха. Аха, сразу Кини уонна бэйэтинэн. били сымнаҕас үчүгэй баар буолар. Яны ча бу хаппыстабытын маннык быстыбыт. Баатабыт, онтон моркуоппутун дьоркалыыбыт. Дьорканан куптара гына ди. Аха синньигэс. Аха. Манна аҕыйах дьор моркуоп наада, ол иһин ити бурдук илиибитинэн оҥоробут. Элбэх буоллаҕына туттабыт була били уотунан тэрили ди. Улахан били комбайннар игин ди. Аха улахан тохтор. Онон Наталья бу кинигэлээх кинигэ таһааттарбыкытын туһунан кэпсээн бу хатастар сандалы тула Хатастар сандалы тула диэн бу биһиги кулууппут директора Чепалов Валентин Азотович диэн сүрдээх бу аныгы технологияны олох баһылаабыт салайааччылаахпыт. Ону кинини кытта буоллаҕына бу кулуупка уосайынан ханна эрэ маннык өйдөбүл баар. Ыллыыр, үҥкүүлүүр эрэ буоллаххына сылдьыахтаахын диэн курдук дии. Ону биһиги ол өйдөбүлү бу алдьатаммыт, хайытаммыт ким барыта сылдьыан сөп, ким барыта кэлиэн сөп диэммит бу манна асчыт дьоммутун кэриэ дьоммут устаммыт. Рецептар бу манна бааллар. Рецептар манна бааллар. Аны бу хайдах оҥоһуллара барыта бу били олох хаартысканан барыта ойууланан түһүмэх түһүмэҕинэн суруллан маннык оҥоһуллар диэн. Манна били олох хаһан даҕаны кулуупка үктэммэтэх дьоннор да бааллара да оҕоҕо олорор хаайтаран олорор да дьоннор бэйэлэрэ эмиэ маннык сэргэх үчүгэй баҕайы туох кинилэргэ туох курдук буолар буоллаҕа диэ интэриэһинэй түгэннэр баар буоланнар бу бу билигин холобура Диана Дмитриевна оскуола тутаах үлэһитэ диэбит курдук сөп билигин сынньалаҥҥа олорор бу Софья Михайловна астаан Үчүгэй бу кинигэ таһааттарбыт эбит Аха, бу Клара Васильевна барахсан. Оччо бу рецепттары көрөн киһи арааһыны Маны ыланнар, аха, бу кинигэбитин ханнык эмит тэрээһиҥҥэ эттэхпитинэ олох маны биһиэхэ атыылаан диэн хайыллар. Онон биһиги бэйэбит кыахпыт иһинэн оҥоһуллубут буолан наһаа элбэх буолбатах. Тираһа элбэҕэ суох. Тираһа элбэҕэ суох. Хаппыстабыт моркуоппут быһылынна. Аһында билигин буркуйуоҕа. Дьэ уонна чаанньыкпыт оргуйан наада. Аха. Чаанньыгы кутама итии ууну кутабыт. Аха. Ол хаамай туга буоллаҕына кини эмиэ бу уратыта бу осе билигин оргуйбут уу буолуохтаах. Кипяток. Кипяток. Нуччалыттаха кипяток буолуохтаах. Онно саахарын уонна тууһун ол кипятокпутугар кутабыт. Итиннэ бэйэтигэр буолбатах. Бэйэтигэр буолбатах. Оччоҕуна кини били манна били номнуо буккуллан суураллан баран киирэр. Оттон ини бэйэтигэр барахтаххына хороҕор тиийимин дөһөп буоллаҕа дии. Уонна хачыгырас өр буоларын туһугар туох уксус кутуллар. Холобур, уксуспут төһө элбэх буолар бу туоҕуттан көрүллэр да? Биир качааҥҥа чэ биир чааннай ложка буолар. Элбэх куппаккын. Элбэх куппаккын. Бу хэттэн бырыһыннах. Оттон 9 бырыһыннаах буоллаҕына чэ 100 бу ыстакаан аҥара иин кутуххун. Бу чайникпыт оргуйда. Иппитии ууну бу 1 литрэлээх курдукта. Аха, 1 литрэлээх курдук кувшиҥҥа куттубут. Манна биир ыстакан Бу биир стакан саахар буолар да? Кэмэйдээми куппуппут. Бу саахары чобу ипити ууга кутан кэбиһэбит. Саахарын уонна тууһун кутабыт. Все, бу хас төһө тууһуй Биир тоҕус толору столовой Столовой ложка. Ага. Куйабыт. Уонна бу Дьэ. Чаны быһыллыбыт хаппыстабытыгар моркуоппутугар ылан кутан кэбистибит. Бу саахардаах, тустаах, уксустаах Уонна эмиэ уонна эмиэ турар. Баттатабыт. Эмиэ баттатан, баттанан турар. Төһөр турарый бу маннык баттанан? Эмиэ сутки. Биир сутка. Ага. Биир сутка турар, уонна сиэххэ хоп буолар. Сиэххэ хоп буолар. Салат буолар. Маны блин турдун дии. Блин турдун. Сөп. Онотон бу салааппыт бу маны билэн буолбута бу бар дии. Бу бар. Билигин отун амсайын көрүөххэйин. Аха, дэрэ. Тайаан тураммыт, долгуйан үөрэн тураммыт. Бу. Бэҕэһээҥҥи хаппыстабытын. Аха. Бу маннык бугулдар сымнаҕас дии. Сымнаҕас буолар. Эрэ. Мм, наһаа үчүгэй эбит кырдьык. Үчүгэй баар хрустящий. Онно амтана наһаа аһыы буолбатах. Наһаа аһыы буолбатах. Минньигэстээх даҕаны, туохтаах даҕаны. Той даҕаны бу сүбүөкүлэ хаахардах буолар. Маны эти кытта, миини кытта, хортоппун кытта сиргэ үчүгэй баай эбит. Олус минньигэс хаппыста буолан тахсар эбит. Онтон ити итинник хаппыстабыт буолар. А, онтон бу хаппыстабытын амсайын көрүөххэ эрэ бу билиин оҥорон көрбүт хаппыстабыт дии. Манна эмиэ амсайын көрүөххэ. Чэрэ мантыкатын амсайыахха. Илиибинэн амсайыаххайын. Амсайыаххай. Били кытайдар, корейдар курдук били илэринэн илэр батта дии кинне. Мм, сөбө Арыы минньигэстээх. Минньигэстээх только наһаа минньигэс буолбатах. Бу манна бу холобура база курдук буолуон сөп. Били атын тугар амтан эмиэ биэр аһыыны биэриэхин баҕардахына чесногу эмиэ эбиэххин сөп. Били киллэрэн баран. Наһаа үчүгэй хаппыста буолан таххара. Онон Наталья Ивановна, Нарьяна, бу наһаа үчүгэй рецебы көрдөрбүккүтүгэр махтал. Үлэҕитигэр бу көхтөөх общественнай үлэҕэр өссө үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Нарьянаҕа эмиэ үлэҕэр ситиһиилэри. Онон көрөөччүлэр бу рецебынан туһанаҥҥыт бэйэҕит хаппыстаҕытынан бу маннык салаат оҥоруоххутун сөп. Манан кэлин түмүктүүбүн. Аныгы сикиргэ көрсүөххэ диэри.